Kwani gesongo. Gesongo nkwani? Tata gaki gaki. Gaki aye. Twende tata aye, nabo ngogokonya. Timanyeti ki Twende. gokwana. Tata gaki. Twende. Aye tata gaki. Abana bana abana. Noyo nomogano one, nomwanchi Turubena. Ombogo tindi mogisangiogo Serieta nontegi omoisi omobe Narira amatoke nsenete getore Ng'ichire chimboto design otore Ng'anchete bitoche muna engoge Rende tobasa koreta egosori Inche nomogase nyameni Totema koyere eng'ombe yane Ombogo tindi mogisangiogo Mantare, eh, korokwa mantare egeswahili. Mantare ya mazingira. Gaki abana bari gaki gaki. Tomonu karibu round gaki. Gaki omwana ori gaki. Gaki gaki. Abwate ekebwato, abwate ekebwato bwana. Gaki tata to. Gaki. Gaki gaki tata. Bono nomokari. Bono tata ntobwate ebinto. Bono ebinto gese manager nintwe. Lakini nasokire bwana. Ngagatoanisha igoro, omanyete ko nagatoanishete ore? Inche ngagwatoanishete. 5K. Eh, Nyasaye. Inki okongorera bono rero? Genda gochia aria. Inche kera rituko nakogorera aye ninki otanye kongorera? Yaya Aye inche tokongorera tori nonya gotoanishera. naye rero. Inche nge nkorusia. Ah, Inche gose nagenda nakoete nagenda nakoete 5K. Nakoete 5K. Inche nagenda nachira ase natenena aria, aye nacha nakora. Kwandetera. Twana kori chips. Aye. Ice cream. Kwarora chifaransa tobarikeri tobarikeri nkomanya Oh, bare. natigire. Nachorire korwa moino aria, chifaransa chigocha korwa moino aria. Kora iga so Nochimaete? Tinchimaeti, lakini still babegete amagoti aria, omanyete okonyora abanto buna baria, nabo bono ki oboremo gose ba ebonus ya echae. Oh, abachinga kwanza bakoba Igo tobarigereria tobarigereria bakorora tobarigereria aye tombi, toikora kera naki into barochi. Korora, Oh. abwo okonyora babwate okonyora bono buna abwate nonye na elfu hamsini. Tobang'aine, Tobang'aine tobang'aine, tobaire tobaibere chionsi, totame. totame. China sasa abana bande bwe size yaito. Eh? Inche nkoira oyo ore gocha, aye oire ore gochia. Oria omoino. Eh. Lakini kwang'ing'ire lakini ore omoino omuya. Ase inche rende inche obakwanere. Tata. Ah, inche bono okobera tobwati chibesa. Kiswahili timaeti Kiswahili. Kwani gesongo. Gesongo nkwani? Tata gaki gaki. Gaki aye. Twende tata aye, nabo ngogokonya. Timanyeti ki Twende. gokwana. Tata gaki. Twende. Aye tata gaki. Abana bana abaye mono. Mora. Unajua ni saa ngapi? Why not you, you're not even picking your coat. Who is this? Egesaganeke. You still have the audacity of coming to my compound. Mom. After what you did. Nako naki nabatebia. Naki nabatebia igoro yomo egesagane eke. Nki ogokora iga iga? Nki ogokora iga iga? Nomanyete? You know me. Get out of here. Go away. Get lost. Mom. I should never see you here again. Mom, that was not necessary. Kibono komomo reduces. Why are you embarrassing me like that? Chisoda okonya konyu kobwenerete koria amatunda. Fresh fruits, vegetables. Oh yeah. Na- Naende toranywe mariogo. Let's go. Twende onywe mariogo. Pasani. Mambo. Mbuyane. Eki baba. Mbuya. Naki goteba. Omono oyo one tata tokomwagi. Nchera mwagi. Bono nki gese nabaise. Ah. Eh? Mono no. Mwata gose gose mwata. Eh? Gose mwata. Ogo? Wako ntimbu. Eh, otimbuka sera yata leta. Nero togwakaga. Nero totate gwaka. Namagoti aya. Omanyete gwakachiontimu. Eh. Eh, Baka Change chionsi. njira bonkwakaga. bono. Ora Nabo chenchire. Onye ndiri mwata tange mwata ne uniform. Baka kana mo Kwani omuntu ntori mwata gwakana chi. Aya, aya. Emanager iga ninto twamorike egasi yaye. Emanager neye yaito yere iga. Omosani oito iga. Bono iga sisi ndio kusema. Eh, Igo tenenete iga iga. Eh. emanager. Ai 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 ai. Eh, Inche iga nkomorangera ndore buna atagokora kende gionsi. Bono Ndagio. mobwate chibesa. Eh, Bono mokwana mochenchire ntoche tonya goswimura tokanyarire manager. eh. Gose genda Bwana mochenji mochenji. changa Eh, otimu nabo togwaka. Genda mochenji Giga mogwaka igo. Mugana gochiga ari rumu nere gochigora ari iga. Mochenji, mochi tumanye gwaka. Mubeke mubeke chikosi. Minyoka bwangu. Sawa, tukanjike titaika ibe. Ndo tukuna bati. Twagwirire aye ngo Kura chile chonsi tutamemba gotonyora gaita. Ee bono baba bono ongumeti, omwaka oyo nere okare kondetera obosoku lakini Nyasaye naro. Aya asanti ntokwane. Naki baba? Mbosoki obo kwang'orokia bono iga nki keri kware gokora? Nki okoboria Sophia bono okomoaka obororo okomoaka okomoruta gochia amache ime what was that? Eng'ina ntegerere, ntegerere aye na omwana one naende ningosigete. Gosika kwaye onsigete bono otagete kombera buna motagete kong'ita enyomba yaani morembe timbwati I cannot have peace in this house. Agasagane kare Sophia, tiga timoroka agasagane ekiagera ningosigete. Enyaroka eria Sophia, tabwati masikani. Iga agocha nyomba iga agoteba ng'a na omosani oo are, kumbe na ebinto ebing'ao agocha okora. Binto ki ebio okare gokwana bono? Rimo Mbinto ki? nachire, igo nachiete echiro, ginkoirana, nkonyora bedroom yane na tata omino. Ah, Tata omino abegete esinglet yoka, Sophia akobungera Sophia ezip, eki ngekemineti. Sophia. Sophia, your Sophia friend. oyomo, Sophia the one I know. Sophia, your friend. Sophia. In fact, I don't want to see her in this house. Sophia hawezi nifanyia kitu kama hiyo. In fact, enamwabera. I would have done worse. Mam, labda naye kwaroche bobe. So, Sophia. Sophia na Sophia mbona akomanya Mora nche tata ninko kwani? no Sophia mbona mora. akomanya tata Mora kwani? nche ninko ng'aine. Nche mama omino. Ninko ng'aine. Ya labda ebinto bia kwaroche Sophia takakora ebinto buna ekipi. Mm. Omwana one nche nagotebi. Aba bantu bakongosera lakini so, Sophia takongosera. Obu nabwo omane ngotebeti. Just go and find out yourself. Aya, tikang'ende mubori. Eki naki ekemane Yamubori nagotebiri. nchibweke sairi. I do not see this happening. Inche nomong'ina bwa amasikani. Naende tingokora gento buna keri ase ore. Ekiagera aye na omwana one nsigete. Agasikane kari, tintageti nkarora ecompound eye. Never should she set foot in this compound again. No. Let me talk to Sophia. Tingankwane na Sophia first of all, ma'am, before you decide. You will find out the truth. Twajire. Surprise! Ndocho mwabekire chebinyasa. Tutoe baje ba. Ah. Nkiokoringera bono eyanga. Umaite goikori kera rio gwaka buya. Eh? Kwanya kwanya gwaka, numate gwaka. Eh. Ebinto ebi tunarete tata togokembe busumanta. Ikaransa. Osikeire saime bono. Ai, machana makendo ndoche. Ke. Kwanya baisi. Kwani aya Ke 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 ke. ontimbuya sina gosamba. Eh? Ontimbuya sina. Ai ai ai. Ai. Akiona. Umeto nyweto ya. Eh, bon, karason. Swale musimtorere. Bagoteba ladies first. Ladies first, eh. Ya ya karasa. Ah, yakumanyite. Ebinto tunarete. Bono gese tobwate. Ya ya karasa. Bana, intu tobwate ebinto bono tiga. Maje. Mau. Mabu mabu na ke. Saime. Ah, gosoa tore. Bono ige tukura bapimira 90. Tumaya gosoa 90. Mama. Adio mate no mans. Eh, besa nengi. Chips. Chips to. Tora igota e. Ebiasi binyamabuta. Okiona Abi ebinto biri nebiasu. Eh bono tora igota tumanye Tiga tiga. Eh bono. Hoteli ebono ng'akiere. Abatoto atarie tabarie ebinto bwana. Tiga baigwe ebinto. Kusanga bwana. Ng'ai Kikweta ng'ai bono ki. Abahudumu barabori. Hoteli. Bwana bwana. Omooni ang'ayore. Ekise kiachire. Omoishi oyo bori ne goitare bori. Yes, Niaje? mzuri. Buyorea. Mzuri. No, gharama. Wakwana Kiswahili nawe. Wewe na watoto unastahili kufanya nini? Nkimokoberera Tulia, tulia, tulia. Naweza wasaidia nini? tiga nkoborire swali. Nkimokoberera are amatachirikara. Eh? Kwanza wewe, hebu fanya hivi mkono yako. Nyinyi mmelipia hapa kweli? Aya maswali ogotoboria tata. Tumelibia bwana. Asiere. Unajua mimi ni ndani. Kuna tofauti kati ya nyinyi na hawa wasichana. Aya. Hapana bwana. Tigarera ngotebi. Ntori godiri na baisi sana manager togodiri nero. Aya. Eh? E manager gese. Na ume- unajua kama manager wewe? Unajua manager wewe? Ah, samani samani Eh? samani. Wewe unajua manager? Ah, pole pole. Aya noro chabana. Noro Pole. chabana. Ogo tosokia saba baba watoto bwana. Umete manager. Notaka tu. Ukiona motia motia. Samani samani samani. Yaani babwati besa. Ah, naomba msamaha. eh. Koraiga. Nawasaidia nini? E manager binto kere gente yakanire. Eh. Etera batoto. Batoto. Huyu ni mtoto wangu, mletee vitu venye anataka. Huyu ni mwana wangu. Omo baby. Moretare biasi. Sawa, viazi. Nke biasi chinchi no ajukuru baro ibere. Hatuuzi viazi samani, tunauza chips. Chips. Chini kama mafuta vile. Nka chibisi. Leta chips ndo mbili hivi. Ebinyama buta. Eh, na sahani, na sahani leta na masahani. Nke biasi nyama buta bibere. Ah, mtatumia chips na kinywaji yote juice ama? Kuna baridi. Kuna baridi hatuwezi. Wewe leta vinywaji, leta chips, leta leta soda, leta Ah, na nyinyi? Leta Kenny Jones ya. leta soda ibireti bitatu ng'akiore omonto oyo bono. Ata tuko toibisagane ni manager ame tu manager boy. Umusio mete nguvu mtega asije. Huyu anijui. Huyu Huyu hapa. Huyu mimi karatasi nitamkata hivi. Ukweli ulilipa na mbona mchekewa? Emanager no omwana onka Ekutarige toko toboria. amanye ng'ayemo omoisia oria twaibore twamo ekanyora ekemo nasari tochiete amo Ah, iga kiri no muno mutoro muno cheka. goika iga watamaki okiondo is bringing me Antivirus. Toche mambi nande. Bora In fact, tigana batebi abana notwara haraka oterie eye mpaka chirumu nchiro abana notokomenya nomotinyi ebere Nandi chibikire chine ati chumbu chiko toroma butuko. no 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 mosquito gocha iga yabuga ng'a "Ah, no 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 Yabona pa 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 yandra yaka masakume. Karasa mache mumora asimu. Ah. Togo baba. Eh? Togo. wewe leta biasi njoni Tata bekenda gara. ekendagira sa we is come Ona otosa mache. ke biasi yeah yeah Ya ya kyo ndo ligo ibiko lyehu. Ebiko kuchasi byasime. Byaza. ebintu ebina biasi ebintu Watoto kuja mkule. ebintu ebitwakanire tu eh Mwaka ni. Ah, teriko. ebitwa ebitwakanire eh Aya kuja mkule. baba tuturagire ay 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 tinyanya nojira Bona nini moko? Sasa nini? Ladies first ga toko biwere babegete chumbi buya. Ndabegete. ay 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 ebintu ebina biasi Ejine chinyanya. Ejine chiroiko. Mbekere tomato sauce. yesanire Tari go iko igoro ko igora. Noro chibune ko Yeah. pe. Mami. Igora. Baba nangu bangete munyanya. Eiga. ebintu ebina Ya biasi ya tata okyondo. Karie yago tokonya kubate chabande. Ebijiko nebyake baba Ya baba ya menta. eh baba ebwate kejiko Mojoni ya yale where is the waiter ayo Mwana alete kuku bwangu kucha. ngati ngoko Yaisanire ah tari ndagero korosiriko. ah Tolie. dagira hii ni matunda ya jasho eh Sasa mwaro libo. kama alipo Ali libo liko wapi? Tata banga tata banga kimte biko lyeku. ebintu ebikoyara birantu ebinde Tiganda korage bino eme. aba yantu saba boli Eh? Munjalo. kwani haba yakoma kuragira Okusaba na mache simi. Kanywe ndimu. Manya ndimu. mosi oli yara ndetere ndimu Ebyanzu, ebyanzu ebikomorwa. ebintu ebine ebesa nengiya Baba. ebesa eng'ansu Eh? Nakyo mwana okumubanga. ebesa egutununta Princess. Yangende nchukulira ali sinkaransi. Yari tata wali kaje bantu baikotora tetulira. Ya, ya. Notegekama. Bantu bwe ntukulira ororo. Oh, Okyona bora nyana mwina anu akaya. eh? Twende abana bana baya. Abana. Mama unasikia aje? Nikubeba hivi. Nasikia poa. Nasikia vizuri. Eh. Is is is. Nisipa tuna tuna. Eh? Vizuri tika. Ebintu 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 ebintu. Ah. Eh? Bana, tikatomoki. Toka na nabiro. Tukutoka bana bali. Kidogo. enchara momura oyo.